Wholeheartedness in a Half-Hearted World, Zunv Hnyouv Bun Ziouv Yiem Hnyouv Faanh Fei Lunc Nyei Lungh Ndiev oc. Lugaa Sou 10 zaang 25 yiemc mingh taux 28 yiemc. Hnangv dauh mienh nor, ninh daaih naaic Yesu oc. Mv laanh mienh ninh daaih naaic Yesu, ninh hiuv duqv nyei. Ninh hiuv duqv nyei oc, mv baac ninh deix naaic. Yesu aengx naaic nzuonx ninh. Ninh dau duqv zuqc nyei, mv baac ninh mv oix ei jienv zoux. Hiuv duqv nyei mv baac mv oix ei zoux, mv baac deix oix naaic. Liuz Yesu aengx naaic nzuonx daaih oc, naaic nzuonx ninh liuz, ninh dau duqv zuqc nyei, mv baac ninh mv ei jienv zoux. Maaih camv nyei oc, mbuo laaic duqv dauh mienh hnangv nor, mbuo mv baac hiuv duqv hnangv dauh mienh nor. Lugaa Sou 10 zaang 25 yiemc mingh taux 28 yiemc. Maaih dauh njaaux leiz nyei fin-saeng souv jiez daaih oix seix Yesu. Ninh ziouc naaic, Fin-Saeng aah! Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc? Yesu gorngv, Leiz-latc fiev jienv hnangv haaix nor gorngv, meih doqc liuz ei jienv hnangv haaix nor? Wuov dauh fin-saeng dau, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, yaac oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Yesu gorngv, Meih dau duqv horpc nyei. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux, meih ziouc duqv ziangh jienv. Sorng mbuo mangc taux mbuo doqc borqv jienv mingh nor, ninh mv oix ei. Ninh aengx naaic gaax hnangv nor naaic, Yie zuqc hnamv haaix dauh? Oix zuqc hnamv mienh nyei lorqc, mv baac zuqc hnamv haaix dauh? Ninh mv oix ei oc, oix naaic jienv mingh hnangv. Hnangv nor mbuo daux gaux tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm oc, bun mbuo mv daan gorngv hoqc hiuv hnangv, mv baac bun mbuo ei jienv, bun mbuo haih zunv hnyouv bun Ziouv yiem hnyouv faanh fei lunc nyei lungh ndiev. Zaangc Diex Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv zeix nyungc-nyungc daaih. Ziouv goux jienv nyungc-nyungc nyei, Zaangc Diex. Mv gunv gorngv deix baav yie mbuo m'zing buatc taux maaih ziex nyungc cuotv daaih, maaih ndau dongz yiem ganh norm deic-bung, buatc maaih ziex cin mienh daic, maaih ziex nyungc wuom haanz nyei dorngx hnangv yie mbuo nyei deic-bung, yie mbuo nyei saengv, wuom haanz fai mbiungc mv duih duqv 4 hnyangx aqv. Ndau haanz hnangv nor, Zaangc Diex. Buatc ziex nyungc cuotv daaih, buatc mienh nyei hnyouv ziex nyungc. Zaangc Ziouv nyei mienh, buatc ninh mbuo hnyouv lunc, buatc ninh mbuo hnyouv namx, buatc hnyouv mau, Zaangc Diex. Mv gunv hnangv nor baac cuotv daaih, Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh mienh duqv haiz Ziouv nyei waac nyei mienh ih ndorm, bun yie mbuo haih zunv dingc yie mbuo hnyouv hnamv Ziouv, zunv dingc yie mbuo hnyouv fu-sux Ziouv, zunv dingc yie mbuo hnyouv buoqc zaangc Ziouv, zunv dingc yie mbuo hnyouv gan longx Ziouv, Zaangc Diex, yiem yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Mv gunv haaix nyungc cuotv daaih baac, bun yie mbuo haih zunv hnyouv hnangv nor bun Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, meih en zingh gengh longx haic bun taux yie mbuo. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo maiv maaih haaix nyungc haih winh duqv Ziouv nyei en zingh. Nduqc nyungc yie mbuo haih zoux biux mengh gorngv yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei en zingh nyei mienh se ei jienv Ziouv nyei waac zoux, biux mengh gorngv yie mbuo hnamv Ziouv weic yie mbuo ei jienv Ziouv nyei lingc zoux hnangv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh, koi nqoi mouz laanh mienh ninh mbuo haiz nyei mienh, Zaangc Diex. Mv daan gorngv bun ninh mbuo koi nqoi ninh mbuo m'normh daaih duqv muangx haiz, mv baac koi ninh mbuo hnyouv daaih bun ninh mbuo haih zipv Ziouv nyei waac, haih dorh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc kungx haiz hnangv mv ei jienv zoux se maiv lamh longc bun ninh mbuo, Zaangc Diex. Ninh mbuo haiz liuz ninh mbuo ei jienv zoux naaic longc maiv lamh longc bun ninh mbuo se dongh naaiv aqv, weic zuqc benx muangx Ziouv nyei waac nyei mienh, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yiem Ging-Sou oc, mbuo buatc oc, maaih mienh longc nzuih nyiemc oc. Hnangv jiex mbuo haiz taux nor, longc nzuih nyiemc Ziouv mv baac hnyouv leih go Tin-Hungh. Mbuo buatc naaic Ging-Sou ninh gorngv jienv yiem wuov loz-ngaengc waac, I^saa^yaa yaac gorngv, Meih mbuo mv deix mienh longc nzuih nyiemc yie, mv baac mbuo nyei hnyouv leih go haic. Yesu ganh gorngv oc, mbuox mv deix Faa^li^si mienh, Mbuo nyei nzuih nitv fatv yie, mv baac mbuo nyei hnyouv leih go yie. Yiem Ging-Sou naaic mbuo buatc maaih camv nyei hnangv nor. Yiem Ging-Sou mbuo yaac buatc maaih mienh gengh zunv hnyouv bun Ziouv. Mv gunv gorngv yiem lungh ndiev naaic maaih ziex nyungc camv gorx buatc mienh nyei hnyouv faanh fei lunc oc, maaih ziex nyungc faaux faaux njiec njiec, mbungh mbungh mbuov mbienv nyei, mienh nyei hnyouv buatc mv zunv yaac aax. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zunv hnyouv hnamv Ziouv oc, mbuo zuqc hnangv nor. Mv daan gorngv zunv hnyouv hnamv Ziouv naaic, mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv gan longx ninh, longc nzengc hnyouv hnamv ninh hnangv. Mv daan gorngv mbuo zuqc zunv hnyouv hnamv Ziouv oc, mv baac mbuo zuqc zunv hnyouv gan Ziouv. Mv zeiz gan deix mv gan deix mv zeiz. Mbuo yaac fih hnangv yaac oix zuqc zunv hnyouv buoqc zaangc Ziouv. Mbuo daaih taux naaiv naaic mbuo benx buoqc zaangc nyei ziangh hoc. Naaic hnangv nor nyei, ih hnoi naaiv maaih ziex nyungc mbuo haih zoux nyei. Mv baac mbuo zunv hnyouv buoqc zaangc nyei fai? Mbuo daaih taux naaiv, mv daan gorngv mbuo kungx daaih taux naaiv hnangv, mv baac mbuo daaih taux naaiv mbuo zunv hnyouv gengh buoqc zaangc Tin-Hungh, longc nzengc mbuo nyei singx qiex ceng Tin-Hungh nyei fai? Longc nzengc mbuo nyei hnyouv ceng Tin-Hungh fai? Joux joux waac mbuo gorngv mbuo gengh yiem mbuo nyei hnyouv gengh cuotv daaih gengh hnangv nor nyei fai? Yie nyei hnyouv ngorc Ziouv hnangv njaengh ngorc wuom nor. Hnangv nor nyei fai oc? Naaic jienv nyei hnangv nor nyei, naaiv naaic hnangv nor, zunv hnyouv naaic hnangv nor. Mv gunv haih gitv lungh ndiev, haaix nzangc mienh, haaix norm ziangh hoc, zinh ndaangc ih zanc fai mouz laanh mienh mbuo maaih qangx mbuo haih hnangv nor ginv. Ginv zunv hnyouv bun Ziouv fai ginv oc bun ndaamv hnyouv Ziouv. Ginv bun mbuo nyei hnyouv naaic faanh fei lunc yiem naaiv lungh ndiev. Haaix nyungc cuotv daaih yaac guaax zuqc mbuo nyei hnyouv, haaix nyungc cuotv daaih guaax zuqc mbuo nyei hnyouv, haaix nyungc cuotv daaih kuonx zuqc mbuo nyei hnyouv, dongh nyungc mienh fai haaix nyungc cuotv daaih baac mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo haih hnangv nor ginv nyei oc nyei. Meih nzauh, Yesu gorngv mbuo nzauh naaic maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo? Maaih haaix dauh nzauh maaih haih borqv duqv mbuo nyei maengc nyei fai oc? Mv maaih nyungc oc. Weic naaiv mbuo haih zunv hnangv nor. Ninh gorngv zinh ndaangc maaih laanh mienh oc, mv dauh mienh naaiv mbuo mienh nyei waac gorngv njaaux leiz fin-saeng. Janx nyei leiz oc, Janx nyei waac gorngv heuc zoux lawyer. Zoux lawyer oc, tengx mienh caengx sic nyei mienh oc. Caengx sic nyei mienh da'hnangv nor nyei, hiuv duqv nyei mv baac da'eix gorngv hnangv, hiuv duqv zuqc nyei mv baac da'eix gorngv dorngc oc. Tengx mienh caengx mienh waaic mienh nyei lawyer naaic hnamv zaic nyei, haaix dauh haih bueix duqv njormh oc. Mbuo hiuv duqv mienh zoux waaic nyei mienh, zoux zuiz nyei mienh mv baac mingh tengx mbuo caengx gorngv naaic ninh mbuo zoux mv zoux dorngc lorqc. Mbuo nzuonx daaih naaic dongh nyungc mienh naaic ninh hnangv nor bueix njormh duqv njormh oc. Zinh ndaangc yiem maaih dauh doic naaic ninh zoux nyungc gong mienh, ninh oix zoux nyungc gong mienh, hoqc zoux nyungc gong nyei mienh. Mv baac ninh sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh hoqc daaih zoux nyungc gong, ninh gorngv hoqc tengx mienh caengx sic nyei mienh. Mv baac se gorngv caengx zuqc dongh mienh zoux waaic nyei mienh mv baac ceix tengx caengx sic naaic nzuonx daaih maaih haaix nor bueix duqv njormh, nzuonx daaih maaih haaix nor gorngv mbuox meih hmuangv doic, yie tengx mv dauh mienh caengx oc, ninh zoux zuiz ndongc haaix hiev mv baac yie tengx ninh caengx gorngv ninh za'naaic mv zuqc wuonx loh. Maaih haaix nor bueix duqv njormh dongh nyungc mienh naaic. Mv dauh lawyer naaic hnangv nor ninh tengx caengx sic mienh, ninh heuc oc, mienh heuc ninh zoux njaaux leiz fin-saeng, ninh daaih naaic Yesu mv baac ninh mv zeiz naaic, ninh oix seix Yesu. Ninh gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh hiuv duqv nyei nyuoqc. Ninh hiuv duqv oix zuqc hnangv nor zoux sai duqv yietc liuz nyei maengc nyei. Maaih ziex dauh mienh hnangv ih gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo ziouc hiuv duqv hnangv nor zoux nyei. Sienx Yesu Giduc oc, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, sienx daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Haaix dauh sienx Tin-Hungh, wuov dauh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mouz laanh mienh hiuv duqv naaic nyei oc. Mv baac mbuo deix oix naaic gaax, yie zuqc hnangv nor zoux sai duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Mv dauh mienh hnangv naaic, ninh hiuv duqv dau nyei waac nyei, mv baac ninh mv ginv ei ninh deix naaic. Wuov nzunc hnoi Yesu hiuv duqv ninh nyei hnyouv nyei oc. Liuz Yesu aengx mv dau ninh, Yesu naaic nzuonx. Maaih deix mienh deix hnangv nor naaic naaiv, meih mv zuqc aengx dau nzuonx ninh mbuo, aengx naaic nzuonx ninh mbuo duqv mi'aqv. Da'hnangv Yesu yietc gau nor, Yesu naaic nzuonx ninh. Yesu gorngv, Leiz-latc fiev jienv hnangv haaix nor gorngv? Meih gorngv meih njaaux leiz fin-saeng, meih horpc zuqc hiuv duqv naaiv Ging-Sou hnangv nor gorngv. Meih doqc liuz oc, eix leiz hnangv haaix nor gorngv? Meih gorngv meih njaaux leiz fin-saeng mienh, meih doqc liuz naaic ninh hnangv nor gorngv. Meih hiuv duqv hnangv nor gorngv nyei oc, meih deix naaic meih mv oix ei. Maaih camv nyei oc, sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz gorngv ninh mv hiuv duqv Ging-Sou hnangv nor gorngv oc, ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou hnangv nor gorngv nyei lorqc, ninh mbuo mv oix ei. Mv baac ninh mbuo oix hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zoux sai duqv yietc liuz nyei maengc, hnangv nor zoux sai nzuonx seix nor, mienh gorngv duqv mingh tin-dorngh oc. Maaih deix mienh hnangv nor, yie buatc maaih ziex dauh nzuonx seix ziouc hnangv nor gorngv dongh mienh oix muangx nyei gorngv. Nzuonx seix maengc ndaix zoux ndongc haaix orqv baac gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei gorngv, orqv, dauh mienh mingh tin-dorngh mi'aqv oc. Nduov ninh mbuo hmuangv doic, nduov ninh dauh mienh nyei maengc, nduov ninh mbuo hiuv duqv nyei mienh nyei maengc. Mbuo naaiv hiuv duqv, se gorngv Ging-Sou mengh nyei gorngv zoux nyungc sic nyei mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv nyei mienh. Hnangv nor mbuo zoux nyungc sic mienh, mbuo hnangv nor gorngv mbuox ninh gorngv mingh tin-dorngh nyei mienh. Mv baac maaih ziex dauh mienh mv zeiz douc Tin-Hungh waac nyei mienh oc, mv baac nduov Tin-Hungh nyei mienh. Nduov Tin-Hungh nyei mienh oix hnangv nor gorngv mbuox taux ninh mbuo, liuz bun ninh mbuo hmuangv doic hneiv, bun ninh mbuo hneiv taux gorngv, Ov, za'gengh hnangv nor mv bei lorqc. Mv baac Yesu naaic yietc dauh mv zeiz hnangv nor. Yesu gorngv, Meih doqc jiex Ging-Sou nyei oc. Ging-Sou hnangv nor gorngv taux, meih ei jienv naaic zoux duqv mi'aqv niaa. M'dauh mienh hnangv nor zoux oc. Dau ninh nyei mienh oc, ninh dau duqv zuqc nyei. Ninh gorngv, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, yaac oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mv baac mv zoux ei. Dau duqv zuqc nyei, mv zoux ei. Ninh dau duqv zuqc nyei, mv gunv mbuo yiem naaiv oc, mbuo nyei ziangh hoc naaiv oc, maaih mienh hnangv naaiv nor. Da'hnangv wuov zanc nor, ninh mbuo hiuv duqv nzengc Ging-Sou. Sienx Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc, gorngv deix waac longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx duqv yietc liuz nyei maengc, sienx Yesu duqv yietc liuz maengc oc, mv baac ninh mbuo maiv oix ei. Mv zeiz gorngv ninh mbuo mv hiuv oc, ninh mbuo mv oix ei. Maaih mienh hiuv duqv nyei, dau duqv zuqc nyei, maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv ziepc zuoqv. Ninh mbuo mv zunv hnyouv bun Ziouv oc. Mv gunv gorngv mbuo buatc mienh camv nyei maaih hnyouv faanh fei lunc yiem mbuo nyei deic-bung, yiem mbuo jiu-baang fai ni, maaih deix yiem sienx Tin-Hungh mienh mbu'ndongx fai ni oc, mbuo haih zunv dingc hnyouv hnamv Ziouv, haih zunv dingc hnyouv gan Ziouv, haih zunv dingc hnyouv buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor nyei, doix-doix mienh, fingx-fingx mienh, gitv-gitv lungh ndiev naaic, mbuo haih hnangv nor. Mbuo buatc nyei lungh ndiev mienh orqv nzengc oc, maaih yietc buonc mienh gan longx Tin-Hungh heuc Noyaa. Mbuo buatc oc, yietc buonc mienh hnangv nor hnangv. Yietc ziex ziux mienh cuotv deic-bung-huaang oc, cuotv I^yipv Deic-Bung zoux bou oc, haaix dauh mienh baac 20 hnyangx gu'nguaaic maengx mienh ginv zoux waaic oc, maaih i dauh mienh hnangv oc, Yo^su^waa caux Kaalepv. Ninh mbuo hnangv nor zoux. Fingx-fingx mienh, doix-doix mienh, maaih ziangh hoc mbuo haih ginv fu-sux Tin-Hungh nyei. Baulo ninh ganh gorngv oc, ninh gorngv ninh hnangv nor gorngv, Baulo gengh ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, ninh gorngv, Yie ziangh jienv se ziangh weic Ziouv, ziangh weic Tin-Hungh oc. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 21 yiemc, Yesu ganh zoux mbuo nyungc zeiv oc. Ninh gorngv mv zeiz nyei za'eix, mv baac ei Die za'eix. Ninh ziepc zuoqv taux ninh yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo nyei zuiz. Da'faam hnoi ninh nangh daaih, ziepc zuoqv taux daic weic mbuo nyei zuiz oc. Ninh gorngv mv zeiz nyei za'eix oc, oix zuqc ndaam baamh mienh nyei zuiz naaic ndongc haaix oc. Ninh daux gaux hanc zuqc cuotv, ninh gorngv maaih hnangv nziaamv nor, hmien nyei jaan zuqc dangx cuotv nziaamv oc, bun mbuo hnangv nor ndongc naaiv kouv, weic zuqc cing-nzengc nyei doz oix zuqc ndaam baamh mienh nyei zuiz. Die zungv oix zuqc huin ninh nyei hmien mv mangc taux ninh Dorn. Naaiv hnangv nor mbuo buatc taux mv baac ninh ziepc zuoqv nyei taux daauh. Naaiv bun mbuo mangc taux nyungc zeiv oc. Ih hnoi mbuo mangc taux buo nyungc. Da'yietv nyungc oc, zunv hnyouv hnamv Ziouv yiem hnyouv faanh fei lunc nyei lungh ndiev. Mbuo haih zunv hnyouv hnamv Tin-Hungh oc, yiem hnyouv lunc nyei lungh ndiev oc, faanh fei lunc nyei lungh ndiev. Yesu gorngv oc, hlo jiex longc jienv jiex nyei lingc se zunv hnyouv hnamv Ziouv. Mv diuh lingc naaiv se gorngv mbuo mv haih zoux haaix nyungc oc, mbuo haih ei jienv mv diuh lingc, mbuo ei nzengc nyungc-nyungc oc. Yesu gorngv oc, Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 5 yiemc gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Se gorngv haaix dauh hnamv Tin-Hungh nor, nyungc-nyungc meih haih hnamv, nyungc-nyungc meih haih ei, nyungc-nyungc meih hnangv naaiv zoux nzengc aqv. Mv diuh lingc naaiv hnangv nor. Se gorngv meih mv hnamv Tin-Hungh nor, meih mv haih muangx Tin-Hungh nyei waac. Meih mv hnamv Tin-Hungh naaic, meih mv haih hnamv mienh, mv haih hnamv ganh hmuangv doic, mv haih hnamv diuh nyungc, mv haih zoux diuh nyungc. Se gorngv meih mv hnamv Tin-Hungh naaic, meih muangx Tin-Hungh waac mv baac meih nzauh jienv zuqc dingc zuiz. Meih muangx nor, meih hnamv jienv gorngv duqv fuqv hnangv, meih mv zeiz muangx weic zuqc meih hnamv Tin-Hungh. Matv^taai Sou 22 zaang 37 yiemc gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex nyei leiz aqv. Mienh naaic gaax Yesu, mv deix ziex diuh lingc, ziex diuh leiz yiem naaiv Ging-Sou nor, haaix diuh gauh longc jienv jiex? Yesu gorngv longc jienv jiex dongh mv diuh aqv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, zunv hnyouv oc. Mbuo mienh nyei waac gorngv oc, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc nyungc-nyungc naaic, zunv nzengc hnyouv. Mbuo mienh waac gorngv hnyouv, mv baac gorngv ziangh dauh mienh nyungc-nyungc oc, mv maaih nyungc aqv, Tin-Hungh oix zuqc zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc aqv. Hnamv Ziouv naaic mv daan gorngv kungx gorngv hnangv oc. Yie hnamv Ziouv, mbuo baaux nzung gorngv hnangv. Mv baac hnamv Ziouv naaic oix zuqc muangx, oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo mv haih gorngv mbuo muangx, yie jiex daaih yie gorngv taux gorngv mbuo mv haih gorngv heuc Yesu zoux Ziouv mv baac mv muangx ninh nyei waac. Mv haih gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh mv baac mv ei ninh nyei waac nyei. Aqc duqv bun mbuo buatc taux gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh mv ei sienx Tin-Hungh nyei waac naaic, gengh hnamv zaic nyei. Yie sienx Tin-Hungh lorqc mv baac yie mv ei Tin-Hungh waac. Meih hnangv naaiv sienx ninh corc meih mv ei ninh naaic. Ging-Sou ganh mbuo mienh nyei waac ganh zungv doix-dekc taux naaic. Sortv meih sienx ninh meih zuqc ei ninh nyei waac oc. Naaic jienv nyei, kungx sienx hnangv maiv ei jienv zien maiv lamh longc oc. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Longc nzengc hnyouv, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc za'eix hnamv Ziouv nor. Naaiv hnangv yie gorngv naaiv mv zeiz kungx gorngv hnangv, gengh oix zuqc zoux cuotv daaih nyei sic. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Tin-Hungh ninh ziepc zuoqv hnamv mbuo. Mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei longc nzengc mbuo hnyouv hnamv ninh. Weic naaiv yie gorngv mbuo zuqc zunv hnyouv hnamv Ziouv yiem hnyouv faanh fei lunc nyei lungh ndiev. Weic zuqc haaix nyungc? Da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 19 yiemc gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Se gorngv haaix dauh zieqv mv duqv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo oc, mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, liuz Tin-Hungh siev ninh nyei maengc, siev ninh Dorn nyei maengc weic ninh mbuo oc, aqc duqv bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh nzuonx, aqc duqv bun mbuo haih hnamv mienh. Mienh naaic ninh gengh zoux ziex nyungc dorngc mbuo, zoux ziex nyungc hoic mbuo, zoux ziex nyungc nyauv mbuo, zoux ziex nyungc nyei oc. Mbuo haih hnamv mienh mv zeiz gorngv dongh dauh mienh zic duqv. Mbuo haih hnamv dauh mienh naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo, daaih hnangv mbuo nyei jaa, daaih hnangv mbuo nyei hmuangv doic, daaih hnangv mbuo nyei jiu-baang doic nor. Naaic hnangv nor nyei, weic zuqc mbuo zoux nyei bun mienh naaic weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh zoux nyei bun mbuo ndaangc oc. Mbuo hnamv mienh weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Naaic hnangv nor nyei, se gorngv mbuo hnamv daaih Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo, mbuo hnamv zaaic oc. Mbuo naaic mbuo zoux nyei ndongc haaix dorngc Tin-Hungh, mbuo dorngc liuz mbuo nyiemc mbuo zuiz, mv lauh mv lauh zungv aengx nzuonx zoux dorngc nyei, Tin-Hungh yaac guangc mbuo zuiz, hnyouv ndaauv bun mbuo nyei. Hnangv nor mienh ni oc, zoux dorngc hnangv nor. Weic naaiv se gorngv mv gunv mienh zoux haaix nyungc bun yie baac, yie mv bun yie hnyouv haih im daaih oc. Maaih im nyei jauv cuotv, yie zuqc baeng nzengc nyungc-nyungc cuotv daaih yiem nyei maengc hnangv nor. Mienh zoux nyei yie mv haih yienc oc, mv baac yie ginv dau nyei yie haih yienc nyei. Ninh yie mv oix bun maaih im nyei jauv weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh zoux ziex nyungc hnangv nor guangc yie ziex nzunc, guangc yie zuiz, guangc dongh yie zoux nyei, guangc yie tov nyei. Hnangv nor mienh zoux nyei, mienh dorngc naaic mienh tov tov baac mv jienv bun mbuo, mbuo haih guangc nyei. Naaiv nor Yesu ganh yiem ziepc nzaangc jaax wuov, mienh zorqv ninh ding yiem ziepc nzaangc jaax, ninh mv maaih mienh tov taux oc, gorngv, Tov meih guangc yie zuiz maah! Yesu mv maaih mienh tov taux ninh oc. Mv baac Yesu gorngv, Zaangc Diex, m'deix mienh mv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc, tov guangc ninh mbuo zuiz. Naaiv hnangv nor nyei, mv gunv gorngv mienh zoux nyei mbuo mv haih yienc, mv baac mbuo haih yienc mbuo ginv zoux nyei. Zunv hnyouv hnamv Ziouv yiem hnyouv faanh fei lunc nyei lungh ndiev oc. Mv daan hnangv, I^saa^laa^en Mienh naaic, Mbuo buangh jangx jienv haic, I^saa^laa^en Mienh Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv daaih oc, yiem I^yipv Deic-Bung zoux nouh kouv haic, ninh mbuo nyiemv tov Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv. Ninh mbuo ngopv Tin-Hungh oc, mv sienx kaux Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo zuqc hoic ziex nyungc kouv gorx oc. Liuz yiem wuov daic nzengc, 20 hnyangx gu'nguaaic maengx daic nzengc aqv. Zengc i dauh mienh hnangv ninh mbuo cuotv daaih, cuotv daaih mborqv jaax 7 hnyangx yiem deic-bung-huaang, ninh mbuo mborqv jaax yiem ninh mbuo ndau oc, ninh mbuo mborqv ziex nyungc. Liuz wuov deix jiex ndaangc wuov, mbuo buatc maaih diuh ndaaih heuc Jordan Ndaaih oc, dangv jienv. Yiem bung ndaaih naaic yungz saeng-kuv naaic longx haic oc. Liuz maaih i fingx mienh oc, i fingx bienx mienh. Ninh mbuo gorngv, yie mbuo yungz saeng-kuv nyei fingx oc, yie mbuo fingx naaic yungz saeng-kuv, yie mbuo tov bun mv deix ndau yie mbuo longc maah! Yie mbuo oix yiem mv deix ndau oc yungz saeng-kuv. Liuz nor, mv baac mbuo nyei, yie mbuo wuov deix oc, 10 fingx bienx jiex ngaanc bung aqv, jiex ngaanc bung ziqc ndoqv. Mv baac Mose gorngv mbuox, hnangv nor naaic se gorngv mbuo duqv mbuo nyei ndau mi'aqv, mbuo mv jiex caux jienv mborqv nor, wuov deix mienh ndortv hnyouv mv haih mingh oix mborqv duqv hingh ninh mbuo ndau. Wuov deix i fingx bienx gorngv, mv benx haaix nyungc, yie mbuo laengz caux jienv mingh mborqv, mborqv duqv hingh liuz yie mbuo se daaih nzuonx. Ih zanc nor hoc yie mbuo zoux ziangx ndau, zoux ziangx ziex nyungc, liouh jienv yie mbuo nyei fu'jueiv, liouh jienv yie mbuo auv, yie mbuo nyei ziex nyungc gox baan yietc zungv nyei naaiv mborqv jaax mienh yietc zungv caux jienv mingh caux mbuo mborqv, mborqv duqv hingh mbuo duqv nzengc mbuo nyei ndau daaih, yie mbuo se daaih nzuonx. Caux jienv ninh mbuo mborqv jaax liuz, 7 hnyangx liuz mborqv baac jaax liuz, ninh mbuo nzuonx oc. Ninh mbuo nzuonx aqv naaic, Yo^su^waa gorngv deix waac mbuox ninh mbuo. Yo^su^waa gorngv deix waac mbuox deix i fingx mienh, dongh ninh mbuo aav lamh nzuonx taux Yo^nden Ndaaih, nzuonx ninh mbuo hmuangv doic nyei dorngx. Yo^su^waa hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo oc, hnangv nor zunv hnyouv hnamv Tin-Hungh oc. Ninh mbuo gorngv hnangv nor gorngv, Yo^su^waa ninh waac ninh hnangv nor gorngv oc, meih mbuo oix zuqc faix fim. Ninh donv taux, Yo^su^waa donv taux mv deix i fingx bienx mienh oc, dongh ninh mbuo nzuonx, ninh mbuo nzuonx ziqc ndaaih fai ziqc mv bung ziqc ndoqv nyei mienh, oix zuqc faix fim ei jienv Ziouv nyei bou, Mose, jiu bun meih mbuo nyei leiz-latc caux leiz. Oix zuqc hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ei nzengc ninh nyei za'eix, gan ninh nyei leiz-latc, kaux wuonv ninh. Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix fu-sux ninh. Yo^su^waa Sou 22 zaang da'5 yiemc oc. Yo^su^waa Sou 22 zaang da'5 yiemc ninh gorngv, meih mbuo zuqc faix fim nyei ei jienv Ziouv nyei bou, Mose, jiu bun mbuo nyei leiz-latc zoux, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Oix zuqc hnamv Ziouv oc, yiem mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv hnamv Ziouv hnangv, hnamv naaic ei jienv zoux. Mbuo hnangv naaic hnamv Tin-Hungh, se gorngv mbuo mv ei naaic nyei. Naaiv yie gorngv taux naaiv, gorngv taux mbuo nyei fu'jueiv duqv nyei oc. Mbuo nyei fu'jueiv naaic ninh gorngv, Ov, die maa, yie hnamv haic mbuo oc. Meih gorngv heuc ninh mbuo zoux nyungc, ninh mbuo zoux diuh nyungc oc. Naaic ninh mbuo hnangv naaic biux mengh gorngv ninh mbuo hnamv oc. Ninh mbuo mv deix baav ninh mbuo mv gorngv cuotv gorngv, Die maa, yie hnamv oc. Mv baac haaix nyungc baac ninh mbuo zoux zuqc nyei, haaix nyungc baac ninh mbuo zoux ei jienv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo zoux horpc nyei. Naaic ninh mbuo biux mengh gorngv ninh mbuo hnamv oc. Naaic hnangv nor nyei jienv nyei bun mbuo, mbuo zuqc ei nzengc Tin-Hungh nyei za'eix, gan jienv ninh leiz-latc, kaux wuonv ninh oc. Liuz oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix fu-sux ninh. Fu-sux Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv goiv oix fu-sux deix nyei hnangv ndorm mbuo daaih nor. Ndorm mbuo daaih maaih deix ninh mbuo jiez sin daaih hmuangx za'zaang nyei, mbuo zungv longc ziangh hoc gauh camv jiex zorng mbuo ganh fai longc ziangh hoc gauh camv jiex hnamv taux ziex nyungc fai hnangv jiex mbuo haiz daux gaux nor, longc ziangh hoc camv gorngv mbuo dangh mbuo buoqc zaangc baac liuz mbuo zuqc maaih haaix nyungc zoux fai oc. Maaih ziex dauh hnamv taux naaiv, mbuo mv longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix fu-sux Tin-Hungh. Mbuo daaih taux naaiv buoqc zaangc naaiv, mbuo nyei qiex mbuo maaih nyei, mbuo longc nzengc nyei fai? Mbuo maaih nyei hnyouv mbuo gengh zunv dingc haaix nyungc mbuo zuqc zoux nyei, nzuonx mingh mbuo zuqc zoux nyei, mv baac mbuo mv hnamv taux aqv, mbuo gengh zunv dingc hnyouv fu-sux Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh longc nzengc mbuo hnyouv fai? Mbuo zueiz jienv naaiv lorqc, naaiv benx mbuo nyei leiz, benx mbuo nyei yietc norm ziangh hoc mbuo yiem naaiv, fai naaiv gengh benx mbuo ziex hnoi yiem mbuo biauv mbuo zungv yiem mbuo nyei maengc mbuo ganh fu-sux Tin-Hungh mi'aqv. Naaiv mbuo gapv zunv fu-sux hnangv. Naaic hnangv nor nyei, naaiv nor yie gorngv taux gorngv oix zuqc zunv hnyouv yiem faanh fei lunc nyei deic-bung naaic hnangv nor. Hnyouv lunc daaih maaih ziex nyungc zuqc zoux oc. Liuz mbuo zunv hnyouv fu-sux Tin-Hungh naaic hnangv nor fai longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix fu-sux ninh nyei fai oc? Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv nyei oc. Mbuo mv zuqc gorngv taux mbuox haaix dauh, yaac mv zuqc gorngv mbuox taux mienh oc. Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Yesu ninh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou ninh gorngv, zunv hnyouv fai mv zunv hnyouv fai hnamv ninh fai mv hnamv ninh naaic Tin-Hungh hiuv nyei. Ninh gorngv mbuox Yiutai Mienh, yiem ninh norm gitv ziangh hoc ninh gorngv, Yie hiuv duqv meih mbuo yaac hiuv duqv meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo maiv hnamv Tin-Hungh. Yo^han Sou da'5 zaang 42 yiemc. Yo^han Sou da'5 zaang 42 yiemc, mv deix mienh zoux sic daaih hnamv gorngv haaix jangx ninh hnamv ga'nor, nzuih gorngv duqv longx gorngv fungc aqv, mv baac hnyouv leih go gorx. Yesu gorngv mbuox ninh gorngv, Yie hiuv duqv mbuo nyei hnyouv, meih mbuo nyei hnyouv maiv hnamv Tin-Hungh, maiv zunv dingc hnyouv bun Tin-Hungh yiem faanh fei lunc nyei lungh ndiev. Haiz gorngv nor, mbuo daaih taux naaiv nor, mbuo gorngv naaiv jienv jiex nyei ziangh hoc fai oc? Haiz gorngv nor, benx ih hnoi norm ziangh hoc naaiv, mv gunv haaix nyungc baac jienv jiex daaih buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Mv zeiz yiem biauv nziaauc, mv zeiz yiem biauv maaih haaix nyungc zoux haaix nyungc oc. Yie ganh buatc taux naaiv hnangv nor. Hnangv taux duqv Wednesday oc, jienv jiex ziangh hoc naaic buoqc zaangc Tin-Hungh, hoqc Tin-Hungh nyei waac. Naaic hnangv nor nyei, mv maaih diuh nyungc daaih nzaeqv taux, mv maaih diuh nyungc baeng taux. Mbuo oix zuqc maaih nyungc yaac Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo maengc. Mbuo doqc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mangc taux yiem mv baeng mbuo taux hnoi-hnoi yietc hnoi buo nzunc Ndaa^ni^en daux gaux, mv maaih haaix nyungc nqaeqv taux, mv maaih haaix nyungc lingc leiz, mv maaih haaix nyungc ziangh hoc zaeng taux fai gorngv zorqv taux oc, gorngv daaih bun taux ninh nyei jienv caux Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mbuo naaic maaih naaiv nyungc zunv hnyouv nyei fai? Yiem faam-fei lunc fai gorngv mbuo kungx daaih hnangv nor, da'naaiv buoqc zaangc naaiv mv zeiz gorngv mbuo kungx mbuo daaih nyei, mbuo horpc zuqc zunv hnyouv. Zunv hnyouv daaih fu-sux. Mbuo mv gaengh taux norm ziangh hoc mbuo zungv mbenc jienv mbuo nyei hnyouv, mbenc jienv mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Mbuo horpc zuqc dongh naaiv nyungc mienh oc. Naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc zunv hnyouv hnamv Ziouv yiem faam-fei lunc, hnyouv faam-fei lunc nyei lungh ndiev. Da'yietv nyungc oc. Da'nyeic nyungc, mbuo zuqc zunv hnyouv gan Ziouv yiem hnyouv faam-fei lunc nyei lungh ndiev. Mbuo hoqc taux zunv hnyouv hnamv Ziouv oc, ih zanc mbuo zunv hnyouv gan Ziouv yiem hnyouv faam-fei lunc nyei lungh ndiev. Gan Tin-Hungh oc, maaih ziex nyungc mbuo nyei hnyouv oix gan, maaih ziex nyungc. Yesu heuc ninh sai-gorx, Meih mbuo daaih gan yie oc. Matv^taai Sou da'4 zaang 19 yiemc. Mbuo hnangv haaix nor zunv hnyouv gan Ziouv yiem hnyouv faam-fei lunc nyei lungh ndiev? Mbuo buatc oc, maaih ziex dauh mienh, ziex nyungc, ziex gitv, ziex nyungc mienh oc, ziex nzangh mienh, ninh mbuo hnyouv mv zunv gan Tin-Hungh. Mbuo m'zing yaac buatc yiem mbuo ganh nyei deic-bung, yiem mbuo ganh nyei laangz, yiem mbuo ganh jiu-baang mbuo buatc nyei oc. Maaih mienh mv zunv hnyouv gan Tin-Hungh. Yiem naaiv hnyouv faam-fei lunc deic-bung hnangv nor naaic, mbuo hnangv haaix nor haih zunv hnyouv gan Ziouv oc? Yesu ganh dau, Yesu gorngv, Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax, gan jienv yie mingh. Maako Sou da'8 zaang 34 yiemc. Siev jienv ganh, aqc jiex nyungc oc. Haaix nyungc yie ganh oix zoux, yie ganh oix zoux, yie ganh oix zoux oc, zeiz hnangv. Liuz mbuo siev jienv dongh mbuo oix nyei, siev jienv dongh mbuo hnamv nyei, siev jienv mbuo hanc nyei, mbuo se haih zoux dongh Yesu oix mbuo zoux nyei. Naaic hnangv nor nyei, mbuo mangc taux naaic hnangv nor, aqc jiex naaic siev mbuo ganh. Zunv hnyouv gan Ziouv nyei mienh oc, maaih hnyouv hnamv Ziouv. Sorng mbuo mv maaih hnyouv hnamv Ziouv hnangv jangx mbuo hoqc daaih nor, mbuo mv maaih hnyouv haih gorngv gan Ziouv oc. Tin-Hungh gorngv, Yie nyei bou, Kaalepv, nyei hnyouv caux wuov deix maiv fih hnangv. Ninh gan nzengc yie. Saauv Mienh Sou 14 zaang 24 yiemc. Yie gorngv wuov, ziex ziux mienh cuotv oc, ziex million nyei mienh cuotv I^yipv Deic-Bung, mv baac maaih i dauh mienh mv zuqc daic hnangv. Mv deix i dauh mienh mv zuqc daic weic zuqc ninh mbuo zunv hnyouv gan Ziouv. Ninh mbuo zunv nzengc ninh mbuo hnyouv gan Ziouv. Tin-Hungh ganh hnangv nor gorngv oc, ninh nyei hnyouv caux wuov deix mienh mv fih hnangv. Wuov deix mienh camv gorngv mv baac ninh mbuo hnyouv caux mv deix i dauh mienh mv fih hnangv. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo gan nzengc. Mv zeiz gan deix mv gan deix. Oix gan nor gan, oix gan nor mv gan, mv zeiz oc. Mv baac mv deix mienh naaiv ninh mbuo gan nzengc Tin-Hungh. Daaih hnangv wuov buonc mienh nor, Noyaa dongh Tin-Hungh njoux ninh mbuo. Ninh gorngv Noyaa gengh gan longx oc, benx kuv mienh gan longx Tin-Hungh. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, Ging-Sou ninh gorngv taux naaic hnangv nor. Mbuo zuqc zunv hnyouv gan Ziouv yiem hnyouv faam-fei lunc deic-bung. Maaih laanh mienh gorngv mbuox Yesu, ninh gorngv, Mv gunv meih mingh haaix, yie oix gan meih mingh. Lugaa Sou da'9 zaang 57 yiemc. Yesu gorngv mbuox ninh, Hieh juv maaih kuotv yiem, norqc yaac maaih lauz, mv baac yie, Baamh Mienh nyei Dorn, liemh maiv maaih dorngx hitv kuonx. Mv laanh mienh orqc, ninh mv hiuv duqv gan Yesu nyei jaax-zinh. Ninh hnamv taux minc zinh, gan Yesu duqv mengh dauh, gan Yesu duqv njien-youh dorngx, gan Yesu duqv longx nyei sic, gan Yesu duqv ziex nyungc dongh baamh gen duqv nyei nor, ninh oix nyei lorqc. Mv baac ninh mv hiuv duqv gorngv gan Yesu oc, liemh zungv hnangv saeng-kuv zungv maaih kuotv bieqc, mv baac Yesu maiv dorngx yiem. Mingh mv kang, mingh mv kang zunh kuv fienx. Mv laanh mienh naaiv caux mbuo ih jaax hnoi mienh se fih hnangv nyei oc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv zoux Yesu sai-gorx nyei jaax-zinh, mbuo mv hiuv duqv oc. Mbuo gorngv yie sienx Yesu lorqc, maaih deix mienh gorngv sienx Yesu liuz mv zuqc sipv mienv aqv, sienx Yesu liuz mv zuqc zoux mienv aqv, mv zuqc mienv gunv mbuo, mv zuqc mienv hoic mbuo. Maaih deix mienh laaic duqv hnangv nor, ninh mbuo oix sienx Yesu weic naaic. Mv baac ninh mv hiuv duqv gorngv sienx Yesu naaic mv zuqc ndortv deic nyuoqc, sienx Yesu naaic zuqc zoux Yesu naamh nyouz, sienx Yesu naaic zuqc muangx Yesu nyei waac, sienx Yesu naaic zuqc gan Yesu, sienx Yesu naaic zuqc hnamv Yesu, sienx Yesu naaic zuqc ei ninh nyei lingc ninh leiz yiem naaiv Ging-Sou. Maaih deix ninh mv hnamv taux mv saauv taux naaic, ninh gorngv sienx Yesu liuz daaih haaix nyungc baac daaih Yesu bun mbuo duqv longx nor daaih hnangv nor, hnangv nor nor daaih oix sienx aqv. Ninh mv hnamv taux jaax-zinh oc, oix gan yiem nzuih nyei, mv baac mv oix gan yiem hnyouv caux yiem maengc. Mv nyungc mienh hnangv nor. Maaih camv nyei mienh hnangv nor nyei, oix gan Yesu yiem nzuih nyei, mv baac mv oix gan Yesu yiem ninh mbuo nyei hnyouv caux yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo nzuih gorngv cuotv nyei lorqc, mv baac ninh mbuo hnyouv naaic mv an, mv gan Yesu, ninh mbuo maengc ninh mbuo yaac mv gan Yesu. Weic naaiv jienv nyei horc mbuo za'gengh zunv hnyouv gan Ziouv yiem hnyouv faam-fei lunc nyei lungh ndiev. Hnamv ga'naaiv ndaaih haaix namx hnyouv oc. Lungh ndiev mienh oc, lungh ndiev mienh naaiv maaih nduqc buonc mienh oix gan Tin-Hungh. Hnamv gaax ndongc naaiv namx hnyouv, Noyaa nyei hmuangv doic. Meih hnamv gaax yietc jauv cuotv jauv nyei mienh oc, ziex million nyei mienh cuotv oc, mbuo yietc zungv yiem I^yipv, ih zanc cuotv aqv, yietc zungv mienh oix zoux waaic sic. Muangx 10 dauh mienh gorngv nduov ninh mbuo 10 fingx mienh zoux waaic nzengc sic. Maaih i dauh mienh dongh gox baan hnangv, dongh ninh mbuo gorngv zien nyei leiz. Haaix dauh mienh nyei die yaac daic nzengc, haaix dauh mienh nyei maa yaac daic nzengc, zengc mv deix mienh duqv buatc ninh mbuo ong, duqv buatc ninh mbuo gux, duqv buatc ninh nyei die, duqv buatc ninh nyei maa. Meih hnamv gaax fuqv ndongc haaix longx bun taux ninh nyei fu'jueiv, bun taux ninh naamh nyouz. Ginv duqv gan longx Tin-Hungh nyei fuqv naaic hnangv nor nyei hnamv zaic aqv. Naaiv hnangv nor mbuo gengh zuqc zunv hnyouv gan Ziouv. Mbuo maaih camv nyei oc, mbuo laengz gan Yesu nyei, mv baac mbuo maaih dongh mv baac wuov joux waac. Yie gan Yesu nyei lorqc mv baac Lugaa Sou yaac maaih dauh mienh hnangv nor. Lugaa Sou 9 zaang 59 yiemc taux 62 yiemc. Yesu aengx mbuox laanh mienh, Gan yie maah! Wuov laanh mienh dau, Domh Gorx aah! Yie tov nzuonx mingh biopv dangh yie nyei die ndaangc. Aengx maaih dauh gorngv mbuox Yesu, Domh Gorx aah! Yie oix gan meih mingh nyei, mv baac tov nzuonx mbuox dangh yie nyei muoz-doic, hmuangv doic oc. Yesu gorngv, Haaix dauh nanv jienv la'bieiv oc, laih lingh, mv haih mangc nzuonx nqa'haav. Se gorngv wuov dauh mangc nzuonx naaic, mv puix duqv zoux yie nyei sai-gorx oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mv duqv puix mv duqv benx bieqc ninh nyei guoqv nyei mienh. Ninh gorngv naaiv hnangv nor. Naaiv hnangv nor, mv zeiz gorngv mienh daic liuz mv mingh biopv, mv zeiz lorqc. Mv zeiz gorngv daic liuz mv mingh biopv, mv zeiz. Mv dauh mienh aah, ninh mv zeiz gorngv ninh die daic liuz ninh biopv liuz daaih gan Yesu, mv zeiz oc. Mv dauh mienh ninh gorngv ninh nyei hmuangv doic gauh jienv. Nyei hmuangv doic gauh jienv aqv, nyei die mbuo oix naaic gauh jienv aqv, nyei maa mbuo oix zoux naaic gauh jienv aqv, mv zeiz Tin-Hungh oix gauh jienv. Yungz yie wuov dauh gauh jienv deix zeix yie daaih wuov dauh. Mv baac se gorngv meih hnamv zeix meih daaih dauh nor, meih yaac hnamv dongh yungz meih daaih dauh. Se gorngv meih taaih dongh zeix meih daaih dauh, meih yaac taaih dongh yungz meih daaih dauh aqv. Mv gunv meih taaih meih dongh yungz meih daaih dauh, meih mv taaih zeix meih daaih dauh, meih piatv zengc nyungc-nyungc. Mv gunv meih oix tongx nimc yungz meih daaih dauh oc, mv baac meih mv tongx nimc dongh zeix meih daaih dauh, meih piatv zengc nyungc-nyungc hnangv dauh mienh nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, meih nyei mv baac naaic nyungc yie naaic gaax mbuo. Mv dauh mienh gorngv, mv baac tov nzuonx mbuox yie mbuox dangh nyei hmuangv doic, zoux nzuonx biopv dangh naaiv. Mv gunv meih nyei mv baac haaix nyungc baac, Ziouv, yie oix gan meih nyei lorqc, yie oix zunv hnyouv gan meih lorqc, mv baac yie maaih nyungc sic, mv baac yie maaih naaiv jauv nyauv, mv baac yie zuqc zoux dangh naaiv, mv baac yie zuqc hnangv nor. Haaix nyungc nqaeqv jienv bun Tin-Hungh mv zeiz zoux da'yietv yiem meih maengc, bun meih mv haih zunv hnyouv gan, haaix nyungc zoux meih nyei mv baac yiem meih maengc naaic. Yie oix gan Tin-Hungh nyei lorqc, yie oix zunv hnyouv gan Tin-Hungh lorqc, mv baac yie maengc naaic maaih ziex nyungc kouv naanc, maaih ziex nyungc buangh zuqc sic, maaih ziex nyungc mun, maaih ziex nyungc nzauh nyei jauv, maaih ziex nyungc, mv gunv meih nyei mv baac haaix nyungc baac, mv horpc zuqc dorh daaih oc, mv horpc zuqc dorh daaih dangv jienv, dorh daaih jaiv sin gorngv yie oix gan Tin-Hungh mv baac mbuo zuqc zunv hnyouv gan Tin-Hungh aqv. Mv dungx dorh haaix nyungc daaih tengx mbuo, gorngv taux mbuo, bun mbuo mv zunv hnyouv gan Tin-Hungh. Mv dungx dorh gorngv yie oix gan Tin-Hungh lorqc, mv baac buatc deix mienh sienx daaih lauh haic. Maaih mienh hnangv, buatc mienh sienx daaih lauh, buatc mienh duqv zoux hnangv nor zoux nyei, yie nor daaih mv zuqc hnangv nor, weic zuqc yie oix gan nor mv baac hnangv nor. Yie oix hnangv nor zoux lorqc weic Tin-Hungh lorqc, mv baac nyei nqox, mv baac nyei auv, mv gunv weic, mv baac nyei fu'jueiv, mv gunv haaix nyungc baac, mv dungx daaih zoux meih nyei mv baac. Meih ganh ginv oc, gan longx Tin-Hungh. Meih ganh ginv oc, zunv hnyouv bun Tin-Hungh. Da'faam nyungc oc, yie gorngv taux zunv hnyouv buoqc zaangc Ziouv yiem hnyouv faanh fei lunc nyei lungh ndiev. Zunv hnyouv buoqc zaangc oc. Naaiv jienv nyei bun yie naaiv oc. Yiem mbuo jiu-baang mbuo maaih ziex nyungc nzung oc, mbuo maaih nzung camv nyei. Maaih deix yiem Janx nyei nzung faan daaih, maaih deix yiem Zong-Guoqv nzung faan daaih, maaih deix yiem Meiv-Guoqv nzung faan daaih, maaih deix yiem Taiv-Guoqv nzung faan daaih oc. Benx Tin-Hungh nzung faan daaih baaux benx mbuo mienh nzung weic bun mbuo oix baaux ceng Tin-Hungh. Mv baac yie naaic gaax mbuo, mbuo zunv hnyouv buoqc zaangc Ziouv nyei fai yiem hnyouv faanh fei lunc nyei? Maaih deix nor mbuo daaih taux naaiv, naaiv mbuo hnamv daaih diuh nyungc gauh jienv deix baaux nzung ceng Tin-Hungh, longc qiex longc normh muangx Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh gauh jienv oc diuh nyungc naaic. Maaih deix zueiz jienv naaiv mbuo zungv hnamv taux ziex nyungc nyei. Se gorngv mbuo oix zunv hnyouv buoqc zaangc Ziouv yiem maiv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev, yiem hnyouv faanh fei lunc nyei lungh ndiev, mbuo oix zuqc mangc mingh wuov ndaangc oc. Mangc mingh dongh 24 dauh mienh buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv nor buoqc zaangc. Yiem Laauc Yaangh Sou mbuo buatc oc, maaih 24 dauh mienh ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv deix mienh gox mienh yiem Laauc Yaangh Sou 4 zaang 10 yiemc mingh taux 11 yiemc oc, ninh mbuo hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem dongh mv gaengh cuotv nyei ziangh hoc, yiem nqa'haav hingv nyei ziangh hoc, ninh mbuo buoqc zaangc hnangv nor. Ninh mbuo gueic njiec baaix zueiz jienv hungh weic, dongh yietc liuz ziangh taux maanc gouv maanc doic wuov dauh Tin-Hungh oc. Ninh mbuo muonz ganh nyei ningv hietv jienv wuov norm weic nyei nza'hmien yaac baaux nzung gorngv, ninh mbuo baaux nzung cuotv daaih gorngv oc, Yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aah! Meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv zipv lingc, weic zuqc meih zeix maanc muotc cuotv daaih. Maanc muotc ei meih nyei za'eix duqv zeix cuotv daaih, yaac duqv ziangh jienv. Ninh gorngv taux mbuo buatc oc, mbuo haih mangc mingh taux wuov ndaangc buatc ninh mbuo buoqc zaangc, Tin-Hungh puix duqv mbuo ceng. Mbuo baaux hnangv nor, hnangv nyungc-nyungc yienc jienv mingh, Tin-Hungh ninh maiv goiv yienc. Tin-Hungh ninh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Naaiv hnangv nor, hoz nqaang oc, tutv nzengc nyungc-nyungc mbuo maaih nyei ningv, tutv nzengc nyungc-nyungc mbuo maaih nyei zingh nyeic dongh mbuo duqv nyei oc, mbuo tutv njiec daaih yiem jienv Tin-Hungh nza'hmien ceng ninh. Se gorngv yiem naaiv baamh gen mbuo hoqc duqv ceng Tin-Hungh oc, taux tin-dorngh gauh hungh hec bun mbuo ceng oc. Mv baac se gorngv mbuo yiem naaiv mv hoqc duqv ceng oc, taux tin-dorngh mbuo hnangv nor maanc gouv maanc doic yietc liuz yietc seix hnangv nor ceng Tin-Hungh. Yiem naaiv mbuo mv zieqv duqv ninh nyei en zingh, mv zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, mbuo mv buoqc zaangc ninh. Mbuo taux tin-dorngh mbuo yietc liuz yietc seix buoqc zaangc oc. Naaiv hnangv nor, mv deix 24 dauh mienh oc, ziangh hnoi ziangh muonz buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Yiem tin-dorngh naaic hnangv nor nyei, mbuo zoux nyei tin-dorngh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Ninh njoux mbuo cuotv daaih oc, bun mbuo mv zuqc mingh ndortv deic nyuoqc, bun mbuo duqv caux ninh liuz yiem tin-dorngh. Nduqc nyungc mbuo haih zoux naaic mbuo buoqc zaangc ninh hnangv, ceng ninh hnangv. Weic naaiv mouz laanh mienh oc, mbuo hoqc ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo ih ginv lungh ndiev maaih ziex nyungc jaa-sic tengx jienv mbuo oc. Mbuo haih mangc jienv, mbuo haih muangx jienv, mbuo haih hoqc taux haaix diuh nzung baac zorqv meih muangx i buo cin nzunc oc, meih jangx duqv aqv. Meih nyei nqorngv-famv meih jangx duqv nyei, zorqv meih muangx i buo cin nzunc naaic. Janx gorngv mbuo nyei mbu'ndoqv naaiv haaix nyungc baac zorqv mbuo zoux haaix nyungc oc, mbuo nyei mbu'ndoqv zatv haaix nyungc baac zorqv mbuo zatv buo cin nzunc nor, mbuo nyei mbu'ndoqv jangx duqv daaih hnangv mbuo mborqv nzaangc nor. Mbuo hiuv duqv nzaangc yiem haaix ndau, weic zuqc mbuo nyei mbu'ndoqv zatv ziex cin nzunc oc. Liuz mbuo zatv gorngv liuz mbuo za'gengh jangx duqv mi'aqv, muscle memory jangx duqv mi'aqv oc. Nzung yaac hnangv nor, haaix nyungc yaac hnangv nor, daaih hnangv mbuo jangx nor, mv maaih haaix dauh mienh gorngv ninh mbuo mv haih jangx duqv haaix nyungc nyei, weic zuqc meih jangx duqv nyei. Mv baac se haaix nyungc meih mv longc hnyouv oc, meih daaih mv haih jangx duqv. Buoqc zaangc Ziouv, zunv hnyouv buoqc zaangc naaic hnangv nor nyei. Mbuo se gorngv haaix diuh nzung mbuo mv haih mv benx nyungc, nzuonx mingh mbuo muangx ziex baeqv nzunc, ziex cin nzunc mbuo bungx mingh bungx daaih naaic mv haih waaic oc. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc longc yaang zoux daaih fai longc jaangh zoux daaih oc, bungx mingh bungx daaih haih waaic. Ih zanc mbuo zatv bieqc zatv cuotv, mbuo zungv zuqc zatv loh, mbuo an jienv hnangv ninh ganh bungx bieqc bungx cuotv bun mbuo muangx ziex nzunc. Se gorngv mbuo gengh maaih hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, mv deix nzung naaiv mbuo haih hoqc duqv haih nyei, mbuo gengh haih longc hnyouv daaih ceng Tin-Hungh nyei. Mv zeiz gorngv mbuo buoqc zaangc nyei naaiv hnangv oc, mbuo yiem biauv mbuo yaac horpc zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh. Norm-norm dorngx oc, mbuo niouv jienv cie mbuo horpc zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo se gorngv mbuo maaih nyungc hnyouv nyei, se gorngv mbuo yiem biauv mbuo yaac mv buoqc zaangc, yiem haaix ndau mbuo mv buoqc zaangc, mbuo daaih naaiv taux naaiv 30 buon mbuo yiem naaiv hnangv naaic, mbuo mv maaih haih maaih hnyouv zunv hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaic hnangv nor nyei, weic zuqc naaic hnangv nor, mbuo se gorngv mbuo mv zoux guenx oc, liemh zeih daaih gorngv, Orv, jiez gorn zoux naaic, mv haih hnangv nor nyei. Buoqc zaangc Tin-Hungh mv zeiz yiem naaiv hnangv, oix zuqc yiem ganh nyei buonv-deic maengc jiez gorn oc. Se gorngv ganh nyei buonv-deic maengc mv buoqc zaangc Tin-Hungh, yiem biauv, yiem ganh buonv-deic nyei ziangh hoc, yiem ganh buonv-deic nyei maengc hoc, daaih hnangv doqc Ging-Sou, daaih hnangv mangc Tin-Hungh waac, ceng Tin-Hungh baaux nzung naaic, yiem naaiv gapv zunv naaic mbuo mv haih oc. Mbuo zoux benx naaic, mbuo mv gaengh benx zunv hnyouv nyei zoux oc. Naaic hnangv nor nyei. Wuov zuqc hnoi nor mbuo nyei nzuih yiem fatv gorngv daaih mbuo mienh haiz lorqc, mv baac mbuo nyei hnyouv leih go gorngv weic zuqc mbuo mv daaux yiem fatv nitv fatv Tin-Hungh. Mv baac se gorngv hnoi-hnoi mbuo nyei hnyouv yiem fatv oc, mv gunv mbuo baaux kuv muangx kuv muangx jienv oc, Tin-Hungh muangx taux mbuo nyei hnyouv ceng ninh. Yesu ganh gorngv oc, ninh gorngv mbuox Saa^maa^lie Janx-muangz oc, zien-zien buoqc zaangc hnangv nor. Ninh gorngv, Yo^han Sou da'feix zaang 23 yiemc taux 24 ninh gorngv, zien-zien buoqc zaangc Zaangc Diex wuov deix oc, oix zuqc longc Singx Lingh oc. Mbuo mienh waac gorngv longc hnyouv oc, oix zuqc longc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo mienh waac gorngv longc Singx Lingh buoqc zaangc Singx Lingh naaic, mv zeiz hnangv nor oc. Janx nyei waac spirit oc, mv zeiz capital spirit faix oc, longc hnyouv. Se gorngv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh oc, oix zuqc longc nzengc hnyouv hnangv nor buoqc zaangc, weic zuqc Zaangc Diex lorz naaiv nyungc mienh buoqc zaangc ninh. Tin-Hungh se Singx Lingh. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh fai gorngv oix zuqc longc hnyouv yaac zuqc longc zien leiz buoqc zaangc. Maaih eix leiz gorngv oc, se gorngv mbuo doqc taux mienh waac daaih gorngv mbuo mv bieqc hnyouv nor, yie gorngv mbuox mbuo eix leiz hnangv nor. Se gorngv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou, oix zuqc hiuv duqv zien leiz Tin-Hungh waac oc. Liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei zien waac oc, wuov zuqc hnoi benx buoqc zaangc nyei jauv. Naaic hnangv nor nyei, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mv hiuv duqv zien leiz naaic, mbuo mv haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaic hnangv nor nyei, cingx daaih gorngv zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo mv hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv naaic, sienx ndongc haaix baac daaih dongh dauh mienh sienx mv yienc. Zinh ndaangc mv gaengh sienx daaih dongh dauh mienh, sienx liuz daaih dongh dauh mienh, daaih mv sienx nyungc weic zuqc ninh maengc mv maaih haaix nyungc mbiuv yienc goiv yienc nyei jauv. Mv baac sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh, haaix dauh sienx Yesu mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei. Naaiv ninh gorngv naaic hnangv nor nyei, zien-zien buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic, oix zuqc longc zunv hnyouv, oix zuqc longc hnyouv. Mv baac mbuo haih zunv hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz. Mbuo hiuv duqv zien leiz liuz, mbuo ei jienv zien leiz zoux liuz, mbuo benx buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Mbuo benx muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh hnangv nor. Zien leiz caux mbuo longc mbuo nyei hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, naaiv naaiv benx dongh nyungc oc, buoqc zaangc naaiv hnangv nor. Zien buoqc zaangc hnangv nor. Mbuo mienh nyei Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc longc Singx Lingh oc, mbuo zuqc longc Singx Lingh buoqc zaangc. Mv baac naaic zien longc hnyouv oc. Spirit naaic, mv zeiz capital naaic benx hnyouv, mv zeiz benx Singx Lingh, dongh Holy Spirit, dongh Singx Lingh, dongh Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh wuov hnangv nor. Zoux mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaic. So mienh oc, hnangv yie gorngv nor, mienv dongh ninh nduov Yesu fai gorngv ninh oix seix Yesu buoqc zaangc ninh wuov. Ninh gorngv, Se gorngv meih Tin-Hungh nor, meih buoqc zaangc yie nor, meih buoqc zaangc yie nor, meih hnangv nor hnangv nor. Ninh gorngv ziex nyungc buo nzunc nduov. Meih zoux Tin-Hungh Dorn, meih heuc tiuv la'bieiv benx njuov maah! Meih zoux Tin-Hungh Dorn, meih biu njiec naaiv maah! Meih zoux Tin-Hungh Dorn, meih buoqc zaangc yie, ninh bun deix yietc zungv nyungc-nyungc meih lorqc. Dongh mienv hnangv nor seix Yesu ziangh hoc, Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Oix zuqc zunv hnyouv yiem hnyouv faanh fei lunc nyei lungh ndiev. Oix zuqc zunv hnyouv fu-sux Tin-Hungh nduqc dauh hnangv yiem meih nyei maengc naaic. Matv^taai Sou 4 zaang 10 yiemc. 10 diuh lingc oc, da'yietv jiex diuh lingc ninh hnangv naaiv gorngv oc. Da'yietv jiex diuh lingc ninh hnangv naaiv gorngv oc, Cuotv liuz Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Mv diuh lingc naaic gorngv taux gorngv zunv hnyouv, zunv hnyouv hnamv Tin-Hungh, zunv hnyouv gan Tin-Hungh, zunv hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv diuh lingc naaic mbuox mbuo naaic hnangv nor nyei. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Haaix nyungc gauh jienv yiem meih maengc, gauh jienv Tin-Hungh naaic benx meih nyei zienh oc, yiem meih maengc naaic hnangv nor nyei. Yesu gorngv longc nzuih taaih ninh mv baac hnyouv leih duqv ninh go nyei mienh se benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh oc. I^saa^yaa Sou 29 zaang 13 yiemc, Ziouv gorngv, Naaiv deix mienh daaih lorz yie, longc ninh mbuo nyei nzuih taaih yie, mv baac ninh nyei hnyouv leih go. Ninh mbuo taaih yie se kungx longc mienh njaaux nyei leiz hnangv. Mienh gorngv, Zaangc Diex, yie hnamv meih. Nzung hnangv nor gorngv, mbuo gorngv, Zaangc Diex, yie hnamv meih. Hnangv nor naaic meih gengh hnamv Tin-Hungh nyei fai? Nzung ninh gorngv hnangv njaih ngorc Ziouv oc. Nyei hnyouv ngorc Ziouv hnangv njaih ngorc wuom yiem deic-bung haanz nor. Meih nyei hnyouv gengh hnangv nor ngorc nyei fai? Fai gorngv Ziouv nyei waac ninh mv ngorc lorqc, Ziouv jauv ninh mv ngorc lorqc. Dieh nyungc naaiv ngorc gorngv fungc aqv. Maaih deix zueiz jienv naaiv zungv huaang za'zaang oc. Mbuo baac maaih deix zungv gorngv ninh mbuo zuqc nzuonx nyanc hnaangx huaang za'zaang nyei oc. Ndongc naaiv ngorc nyanc nyei ga'naaiv. Mv baac mbuo nyei hnyouv ngorc taux Tin-Hungh nyei waac, ngorc Tin-Hungh hnangv mbuo ngorc mv nyungc nyei fai? Naaiv ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei. Yiem Matv^taai Sou 15 zaang 8 yiemc, Maako Sou 7 zaang 6 yiemc, Yesu ganh gorngv jienv, ninh gorngv Ziouv naaic ninh hiuv duqv deix mienh nyei hnyouv nyei. Mv gunv gorngv ninh mbuo nzuih hnangv haaix nor gorngv aqv baac ninh mbuo hnyouv leih go Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc mbuo zaah gaux, nyei hnyouv naaic gengh nitv fatv Tin-Hungh nyei fai? Yie nyei hnyouv oix nitv fatv Ziouv hnangv jai njang nqaapv mingh lorz wuom hopv. Mbuo baaux deix nzung oc. Mbuo gengh hnangv nor fai? Hnangv mbuo baaux nzung mbuo gorngv zorqv yietc zungv fungx bun Tin-Hungh, mbuo gengh hnangv nor fai oc? Nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei mbuo gengh sienx hnangv nor nyei fai? Mbuo baaux nzung naaic, mbuo Ziouv gengh longx haic, puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih, mbuo gengh buatc hnangv nor nyei fai? Yiem mbuo maengc hnangv nor nyei, mv deix naaiv mbuo mv zeiz gauh gorngv cuotv Tin-Hungh gorngv mbuo mv fingx mienh hnangv nor. Mv deix fingx mienh naaiv daaih buoqc zaangc daaih hnangv mbuo nor, ninh mbuo gauh fatv oc, yienc si tongx hau ziepc gouv yietc gouv, ninh zungv dorh mingh fongc horc Tin-Hungh nyei. Yesu gorngv, mbuo dongh mv deix zoux, mbuo zungv zoux nyei oc. Mv baac mbuo nyei maengc ni oc, yiem ih gitv lungh ndiev ih jaax hnoi maaih mienh camv mv buangv hnyouv, mv zunv hnyouv hnamv, mv zunv hnyouv gan, mv zunv hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac mbuo mouz laanh mienh yiem mbuo ganh nyei maengc, mbuo haih ginv, haih zunv hnyouv daaih hnamv Tin-Hungh, haih zunv hnyouv daaih gan Tin-Hungh, haih zunv hnyouv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih mienh camv namx hnyouv taux Ziouv nyei waac, maaih mienh camv nyei namx hnyouv taux Ziouv nyei leiz, maaih mienh camv doix-dekc taux Ziouv nyei waac, doix-dekc taux Ziouv nyei leiz. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zunv hnyouv. Mv daaih gorngv zunv hnyouv hnangv, zuqc zunv mbuo nyei hnamv daaih gan jienv Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv taux houx nqaang nyei jauv, naaiv gengh longx jiex bun mbuo. Mouz doic mienh, mouz fingx mienh, mouz laanh mienh, mbuo haih hiuv duqv, mbuo haih gorngv, mbuo haih ginv oc. Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mv hiuv duqv mbuo hnamv fai mv hnamv oc. Mbuo hnamv nyei fai yie oix zuqc hnangv nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc? Mbuo haih zoux haaix nyungc haih duqv yietc liuz nyei maengc fai? Yesu gorngv mbuo duqv nzengc lungh ndiev ndortv mbuo lingh wuonh, maaih haaix nyungc jaax-zinh bun mbuo oc? Mv maaih nyungc jaax-zinh. Yie oix zuqc hnangv nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo hiuv duqv dau nyei waac nyei fai oc? Hiuv duqv dau nyei waac ei jienv zoux aqv. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo hiuv duqv nyei oc, sienx kaux Yesu duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo sienx ei jienv ninh nyei waac nyei fai? Fai mbuo ganh gorngv deix waac, mienh dorh yie nzamc liuz deix waac zeiz lorqc, nyei maengc yie zungv daaih mv ei yietc nyungc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv jienv mengh nyei, mbuo hiuv duqv nyei oix zuqc sienx Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo za'gengh sienx ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux fai? Fai mbuo hiuv duqv oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv mbuo nyei Ziouv, oix zuqc longc nzengc hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo hiuv taux hnangv, mv zeiz hiuv duqv ei yiem mbuo nyei maengc. Naaiv nuqv taux yie ganh maengc fih hnangv nyei oc. Yie ganh naaic gaax yie ganh oc, fih hnangv nyei, da'haav yie naaic taux mbuo nor, wuov zanc mbuo naaic gaax mbuo hnangv haaix nor zunv hnyouv hnamv Tin-Hungh yiem hnyouv faanh fei lunc nyei deic-bung. Mbuo hnangv haaix zunv hnyouv hnamv Tin-Hungh yiem naaiv hnyouv faanh fei lunc, hnyouv mbungh mbungh mbienv mbienv, hnyouv dongh mv dingc nyei deic-bung. Ging-Sou ninh gorngv baamh mienh naaiv yietc ndunh njuov duqv yienc ninh mbuo hnyouv mi'aqv. Maako Sou 12 zaang 30 yiemc benx dau nyei waac, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, yaac longc nzengc qaqv hnamv Ziouv mbuo Tin-Hungh. Dau dongh naaiv oc. Mbuo hnangv haaix nor haih zunv hnyouv hnamv Tin-Hungh? Longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv mbuo Tin-Hungh. Mv daan gorngv cuotv hnangv, longc nzengc yiem mbuo nyei maengc zoux cuotv hnangv nor. Liuz mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo hnangv haaix nor haih zunv hnyouv gan longx Tin-Hungh yiem hnyouv faanh fei lunc nyei lungh ndiev? Mbuo hnangv haaix gan longx Tin-Hungh? Yo^su^waa Sou 22 zaang 5 yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc faix fim ei jienv Ziouv nyei bou, Mose, jiu bun meih mbuo nyei leiz-latc zoux. Oix zuqc hnamv Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh, ei nzengc ninh nyei za'eix, gan nyei leiz-latc, kaux wuonv ninh, yaac oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix fu-sux ninh. Yo^su^waa gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, mbuo mv buangv hnyouv zaangc Tin-Hungh, oix zaangc zienh mbuo ganh ginv oc. Mv baac ninh caux ninh hmuangv doic, ninh mbuo oix gan longx Tin-Hungh, oix fu-sux Tin-Hungh. Ninh hnangv naaiv gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh oc. M'daaih hnangv Noyaa gorngv mbuox lungh ndiev mienh oc, daaih sienx kaux Tin-Hungh goiv hnyouv guangc zuiz oc. Ninh mbuo mv zoux oc, mbuo yietc baeqv lengh hnyangx mienh zungv goiv hnyouv oc. Mv baac Noyaa caux jienv ninh hmuangv doic ganh ginv. Mbuo nyei nor cau fiem taux mbuo ganh nyei maengc, cau fiem taux mbuo ganh hmuangv doic maengc. Zien nyei bun mbuo naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv taux mbuo hnangv haaix nor haih zunv hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh yiem hnyouv faanh fei lunc nyei lungh ndiev oc. Yo^han Sou 4 zaang 24 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh se Singx Lingh. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh, oix zuqc longc hnyouv caux zien leiz zaangc. Eix leiz naaic mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz, oix zuqc hiuv duqv zien leiz, ei jienv zien leiz zoux, mbuo bun cing gorngv mbuo zaangc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien leiz naaic, mbuo hnangv naaiv haih muangx ninh waac. Mbuo mv hiuv duqv zien leiz naaic, mbuo hnangv naaiv ceng ninh. Mbuo mv hiuv duqv zien leiz naaic, mbuo hnangv naaiv buoqc zaangc ninh. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo hnangv naaiv zoux duqv horpc ninh hnyouv. Weic naaiv nyungc-nyungc gorngv jienv haic mbuo nyei jiu-baang, yie gorngv ziex nzunc mbuox mbuo, mbuo zuqc doqc Tin-Hungh waac, oix zuqc hoqc Tin-Hungh waac, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nyei mouz deic yiem jiu-baang naaic hnangv nor, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Mv daan gorngv hiuv taux hnangv, hiuv duqv ei, oix zuqc hiuv liuz mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Naaic mbuo nyei mouz laanh mienh nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Hnangv naaiv nor mbuo mangc taux, mbuo zuqc zunv hnyouv oc, zunv hnyouv bun Tin-Hungh yiem hnyouv faanh fei lunc nyei lungh ndiev. Mv gunv mbuo buatc mienh nyei hnyouv hnangv haaix nor, mv gunv mbuo buatc haaix dauh mienh hnyouv hnangv nor baac, mbuo haih zunv mbuo nyei hnyouv bun Tin-Hungh jiex. Se gorngv mbuo zunv mbuo nyei hnyouv hnamv Tin-Hungh, zunv mbuo nyei hnyouv gan Tin-Hungh, zunv mbuo nyei hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Yie mbuo nyei hnyouv maaih ziex nyungc baeng, maaih ziex nyungc yuoqc, maaih ziex nyungc nduov, Zaangc Diex. Hnoi-hnoi muonz-muonz norm-norm ziangh hoc maaih ziex nyungc. Yiem gorn taux ih zanc yie mbuo m'zing buatc nyei, hnyouv hanc nyei, laaic duqv duqv daaih maaih mengh dauh nyei. Mv deix buo nyungc naaiv doix doic mienh norm-norm ziangh hoc daaih seix taux yie mbuo, daaih nduov taux yie mbuo, Zaangc Diex. Mv baac bun yie mbuo mouz laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih zunv hnyouv bun meih yiem dongh mv zunv hnyouv nyei lungh ndiev, yiem naaiv hnyouv faanh fei lunc nyei lungh ndiev, yiem hnyouv mbungv mbungv mbienv mbienv nyei lungh ndiev. Yie mbuo nyei maengc maaih deix mienh nyei hnyouv buatc hnangv koiv nor, nziaaux daaih, mbiungc daaih, buatc faaux mingh, njiec daaih, buatc mv dingc yaac aav, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo nyei maengc hnangv nzangv nor, yie mbuo horpc zuqc yiem nzangv hnangv nzangv nor. Se gorngv yie mbuo Ziouv yiem jienv yie mbuo nyei nzangv gu'nyuoz, mv gunv maaih haaix nyungc wuom-laangc daaih baac, yie mbuo horpc zuqc bungx hnyouv Ziouv, yie mbuo mv cau fiem taux haaix nyungc, Zaangc Diex, weic zuqc Ziouv goux jienv nyungc-nyungc yiem yie mbuo maengc nyei, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh mienh ganh zaah mangc gaax yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Maaih haaix nyungc caeqv yie mbuo nyei hnyouv, maaih haaix nyungc bun yie mbuo nyei hnyouv haih nqoi daaih, bun yie mbuo hnyouv mv zunv dingc bun Ziouv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo mouz laanh mienh nzuonx mingh zaah mangc, dorh Ziouv nyei waac daaih buih, dorh Ziouv nyei waac daaih corngh, dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, bun yie mbuo gorngv nyei waac hnangv, Zaangc Diex, yie mbuo baaux nyei nzung mv zeiz gorngv nzuih nitv fatv nyei mv baac hnyouv leih go, nzuih gorngv nyei hnangv nor mv baac hnyouv naaic beih zaqc hnyouv njuotv nyei, mv zeiz hnangv nor. Bun yie mbuo gengh zingx nyei hnyouv gorngv yie mbuo hnamv Ziouv, yie mbuo gengh maaih hnyouv hnamv Ziouv nyungc, Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih nyungc hnyouv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.